Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente, confío en mi voz y me expreso con claridad.
Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe.
El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo.
Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios.
Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad.
Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe.
El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo.
Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios.
Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad.
Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe.
El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo.
Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios. Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios.
Soy valiente. Confío en mi voz y me expreso con claridad. Tomo acción alineada con confianza y fe. El miedo ya no me controla. Avanzo incluso cuando es incómodo. Creo en mí y en mi capacidad de crear cambios.